Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün size aslında Windows'ta da olan ama bir kullanıcı arayüzü olmadığı için kullanımı çok zor olan Compact Exe uygulamasından bahsedeceğim. Peki bunu nasıl kullanacağız? Bunu arayüzlerle kullanacağız. İki tane arayüz buldum. Şöyle göstermek gerekirse ikisi de Compact Exe'yi kullanıyor. Ve sadece bunlar arayüz. Bu arada en azından GitHub linklerinde o şekilde bahsediyor. Windows'un için Compact.exe'nin arayüzleri. Şimdi ben ikisini de deneyeceğim. Bunları tek tek indireceğiz. Bakalım ikisi de aynı mı veriyor, farklı değerler gösteriyor mu? Onlara bakmış olacağız. Öncelikle bunu indirelim. Bu arayüzü indirelim. Windows 10 için 64 sürümünü indiriyoruz. Bunu hemen şuraya çekelim. Sonra da burayı da artık işimiz kalmadı. Bir de şöyle bir arayüzümüz var. Buradan seçiyoruz. Ben daha önce bunu birçok uygulamada denedim. Gayet de başarılı. Şimdi bunu da buradan indiriyoruz. Şuradan sürümlerden. Exe kaynak kodluyu seçiyoruz. Exe'yi indiriyoruz. Bunu da buraya atalım. Geldi. Linkleri ben açıklamada vereceğim. Şimdi şöyle göstermem gerekirse kendi bilgisayarıma geliyorum. C'de ben Riot Games'in LoL oyununu birkaç kere kopyaladım. Şöyle yapmak gerekirse orijinal dosya boyutu 16,5 gösteriyor. Buraya tıkladık. 16,5. Buraya da tıkladık. Burası da 16,5. Bakın orijinal yani dosyanın boyutu ve diskle kapladığı alan olarak gözüküyor. Hepsi de aynı. Hepsi de 16,5. Şimdi ilk arayüzümüzü kullanarak diskimiz yani uygulamamızın kurulu olduğu bölüme geleceğiz. Ben bu arada birkaç tane daha sizinle paylaşacağım. Hangi programlarda neyi. Bu arada bu şekilde klasörleri de sıkıştırabiliyorsunuz. Onu da bir adet resmini çekeceğim işlem bittikten sonra. Bu şekilde bir arayüz geldi. Bu arayüzden seçebiliyorsunuz. En yüksek sıkıştırmayı burada veriyor. Ama diyor ki oyunlarda veya başka bir e, oyunlarda yavaşlama olabilir diyor. Önerilen bu. Yani 8K 16K'ya kadar sıkıştırılabiliyor. Yani eğer çok önemli değilse FPS değerleri bunu seçebilirsiniz veya bir yedek almışsınızdır bunu seçebilirsiniz. Diskte daha az yer kaplamasını sağlayabilirsiniz. Öneri olarak varsayılan olarak 8K geliyor. Buradan ayarlardan hangi dosya formatlarına müdahale edebildiğini görebiliyorsunuz. Buradan bakarsak şunu etkinleştirebiliriz. Böylelikle aynı anda birkaç tane işlemi de başlatabiliriz. Ya da mesela buraya gelmeden mesela geldik buraya şuna tıkladık sağ tıklıyoruz. Buradan Compact Folder diyerek aynı yere gelebiliyoruz. Böylelikle programın açılmasını hızlandırmış oluyoruz. Ben hepsi için varsayılan olarak da devam edeyim. 8K'yı seçtik. Başlatıyoruz işlemimizi. Bu burada devam ederken diğer arayüze geçelim. Şunu aşağıya alayım. Diğer arayüzü açtık. Bu tam olarak bir uygulama değil. Bu sadece arayüz arkadaşlar. Burada diyor ki bana klasörü göster. Hemen geliyoruz. Klasörümüzü seçiyoruz buradan. Birincisinde bunu seçmiştik. Şimdi ikincide bunu seçeceğiz. Bu arada işlemimizi uyguladıktan sonra şeyde bir değişiklik olmuyor. Yani açılmalarla ilgili bir farklılık olmuyor. Kısa yolların hepsi çalışıyor. Arayüzlerin hepsi çalışıyor. Buradan
şeyleri görebiliyoruz. Ne kadar hangi formatlara müdahale edebildiğini görüyoruz. Diğeriyle aynı. Buradan değerleri seçebiliyoruz. Ne kadar sıkıştıracağını seçebiliyoruz. Bu biraz yavaşlatabilir gibi diyor. Diğer arayüzde de böyleydi. 8K'yı öneriyor burası da. Biz 8K'yı seçtik. Tamam dedik, sev dedik. Kompakt'a geliyoruz. Zaten Riot Games seçiliydi. Sıkıştır diyoruz. Bu arayüzde şöyle bir güzellik var. Sıkıştırdığı anlık değerleri, bakın, anlık değerleri görebiliyoruz. Ne kadar sıkıştırdı, ne kadar sıkıştırılamadı, ne kadar boş alan açıldığını anlık görebiliyoruz. Ama burada işlem bittikten sonra görebiliyoruz. Şimdi ikisi için de işlemleri bekleyelim. Buradaki işlemimiz bitti. Ne kadar fark olduğunu görebiliyorsunuz. 16.6'dan 15.7'ye düşmüş bilgisayarımızda kaldığı alan. Burada da bakıyoruz. Yaklaşık olarak aynı değerleri çekmiş. 15.84 gösteriyor. Hemen buradan diskimize gelelim. Özellikler, dosya boyutu. Burada 16.5, diskte yer kapladığı alan 15.6, 1 GB'a yakın karımız var diyebiliriz. Diğerine de bakıyoruz. Burada da 16.5, 15.8 gözüküyor değerlerimiz. İşlem açılmada bir sıkıntı yaratmıyor. Yani ben buradan uygulamaya tıkladığımda uygulamamız açılacaktır. Bakın, oyunumuz açıldı. Şimdi buradan birer GB kazandık. Şimdi şöyle yapalım. Tekrar gelelim buraya. Bunları silelim. Tekrar orijinal oyunumuzu kopyalayalım. Kopyalama işlemimiz bittikten sonra bu sefer en yüksek kapasitelerde sıkıştıracağız. Tekrar buradan bilgisayarımıza gelip kopya dosyayı seçelim. Dosyamız seçildi. En yüksek sıkıştırma oranını seçiyoruz. Bunda FPS düşümü olabilir bu arada arkadaşlar. Yani muhtemelen sıkıştırma çok yüksek geldiği için biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama mesela bir uygulama, bir yedekleme işlemi yaparken bu şekilde sıkıştırma işlemi yaparsanız bir sorunla karşılaşmazsınız. Önerilen 8K. Şu anda sıkıştırma işlemini başlattım. Şöyle arka fon çekelim. Bu arada arkadaşlar, bu bir program değil. Bu sadece arayüz. Yani Windows'ta olan bir exe'yi, compact exe'yi sadece arayüz olarak göstermeye yarıyor. Yani normalde bilgisayarınızda zaten Windows 10'da bu özellik var. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Sıkıştırma oranımız tekrardan 15.5 civarlarında çıktı. Şimdi diğer uygulamamızda, diğer arayüzümüzde tekrar deneyeceğim. Acaba bir farklılık olacak mı? Benim merak ettiğim bu. Böylelikle sıkıştırma işlemimiz bitti. Buradan sıkıştırma işlemimizi tersine çevirebiliyoruz. Yani hiç sıkıştırılmamış gibi dosyalarımızı çevirebiliyoruz. Buradan özelliklerine bakalım.
15.7 normalde olması gereken 16.5, şu anda 15.7. Diğer arayüzde yaptığımızda 15.5. Yani buradaki arayüzler arasında bir fark varmış. Kompat GU2 şu anda daha iyi sıkıştırma sağlıyor kompaktörden. Adını doğru söylemişimdir umarım. Şu şekilde sıkıştırma işleminin tersine çevirerek orijinal dosya boyutlarına tekrar geri getirebiliyoruz. Şunu da deneyebiliriz hemen. Acaba daha önceden sıkıştırdığımız bir şeyi tekrar sıkıştırma işlemi yapabiliyor muyuz diye. Zaten sıkışmışsa bir daha sıkıştıramamamız gerekir. Bakın işlemi tam tersine çevirdi. Şu anda hemen boyutlarına bakabiliriz. Bakın 16.5'a 16.5 tekrar eski haline geldi. Şu anda bununla bir işimiz kalmadı. Bunu silebiliriz. Sadece şey sıkıştırmıyoruz buna. Oyun sıkıştırmıyoruz. Çalışan program sıkıştırmamıza gerek yok. Mesela benim böyle bir masaüstü klasörüm var. Dersler gibi. Böyle bir karışık klasörüm var. Bunun özelliklerine bakalım. Bakın arkadaşlar 15.5 şeklinde gene sıkıştırdığını söylüyor. Zaten sıkışık olanı sadece taradı. Bir daha sıkıştırmıyor. Bunu hemen eski haline geri alıyoruz. Orijinal dosya formatına çevirmiş oluyoruz. 24 GB'lik bir klasörmüş bu. Hemen buraya geliyorum. Kompaktör uygulamasına atıyorum. Şöyle açık bırakalım şunu. Bakın buraya çekti. Benim burada çok önemli bir dosyam yok. O yüzden tam sıkıştırmayı deneyebilirim. Tam sıkıştırma işlemini geçtim. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Şu anda 24.3 GB'dan 20.5 GB'a düşürdü. Yani karımız ortalama 4 GB diyebiliriz karışık dosyalarda. Program kullanışlı, yani arayüz kullanışlı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.